Мария Каврьянова Тускулана. Бүгүн үөрүүлээх күнэ күнэ буолтун күндү үөрүүлээх түмүлгэ ытык мааны ыалдьыттара бүгүн Сунтаар олоҥхо дойдутун сахалыы саҥалаах, сахалыы санаалаах, сахалыы тыллаах, сахалыы куттаах-үрдээх уолан бэрпит Иэйэ уола таптаан ааттыыр биитиккэм, өрөгөйдөөх үтүө түһүлгэн төрүттээн бар дьоҥҥор бу аан дойдуга ааҥнаан турар аймалҕан кэмигэр кыратык даҕаны бу кэми умуннаран-тумуннаран биир сүрэхпитигэр күөх ньургуһуну тилиннэрбиккэр, тапталы күүһүрдүбүккэр, айылгыбытын уһугуннарбыккар барҕа махталбытын биллэрибит уонна дохсун ытыс тыаһын бэлэх уунабыт! Барыбыт даҕаны үрэхпит тэбиитэ күргүтэ, ким эрэ ытаан ылла, ким эрэ ыллаан ылла, ол оннук истиҥ иэйиилээх, күндү көмүс үтүө түһүлгэн төрүттээн барыбытын долгуттуҥ, онон сүөхпүтүгэр тураммыт, эйиэхэ истиҥ махтал тыл этэн тураммыт, сахалыы сиэринэн сэмэйдик, туох баар ыраҥ барыта туоллун, дойдуҥ дьоно эн иннигэр-кэннигэр баарбыт, куруутун дугда-хахха буолуохпут, диэн этэн туран Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьев, улуус депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэ Ульяна Дмитриевна Попова уонна Сунтаар улууһун култууратын, айылгытын хаалтатын дойдум дьонун аатыттан итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэни тут. Вика, Мария, бүгүн туттарыам иннинэ Бу чох хара харахтарым диэн клибын көрдүгүт дии. Бу кини бэйэтэ анаан-минээн биир-биэс хаччы көрдөөбөккө бэйэтэ сүүрэн-көтөн, Сунтаарынан игин барытынан манан Дьокуускайынан кэлэн анаан-минээн дьэ бу бэйэтин бириэмэтин харыстаабакка кэлэн оҥорбуккутугар махтанабын. Уонна махтанабын Отуу уота диэн ырыабытын эмиэ үрдээх үчүгэйдик бэйэтэ толкуйдаан, айан-тутан, эмиэ бэйэтин хамаандатын кытары бүтүн Һунтаар дьоно-сэргэтэ бары оҥорбуттара. Онон дьэ махтаныаххайын эрэ.